nchang yi lei, aide Akashvani Kohima, peting bam hekui siak ti da zena New Zealand me program bam lu ze, henai hachi kenggim chu la ne rang gaibe ze, keraibe henai habe kikem langbe dung. Postmaster General Som Kamei rangkechu Postal Department deutcheu ga, mâ-nia pung keguang tâtew hemi si lu gerane, mâ tew ndui kechu tâtew bam lei gai. DC Kohima, Shanavas C rangkechu HIV le kechu, mipui mipei nguang kop kechu gade, le bam kedi district ga kengi bam kedi ge di zeu lei de rang gai, na School Education Commissioner and Secretary Kevileno Angami rangkechu, renam hemabe ngua mâ tew nsua kelu leune ga, sorkari kepeiki dung, private kepeiki dung de nsam lu bam lei de rang gai, henai hapelane. Postmaster General North East 2 Region of Department of Post, Som Kamei rangkechu, Postal Department be deutcheu ga mâ-nia pung keguang tâtew hemi si lu gerane, mâ tew ndui kechu tâtew bam lei gai, district ndeitu ga kechang de, penui tâtew hung sede tew bam, tewbeu bam lei de rang si gai, pa mâ aide, deudi pelane ga, National Postal ntak, kei kereube kei lang hekuine gade, ziangre kechum ting ga nnei e, nziene Kohima gade, customer meet bam kechu gade, samrang gai, Nagaland lungga, penui ta, pekak tei kedi rang e, hekei zie, hekei ke kemak ge, guang kedi ga, mâ tew kendui tâtew bam lei de rang gai, mâ-nia pung keguang tâbe tew hemi si lu gerane. Aidene, Dimapur ga Purana Bazar ga ge, Nagaland ga mâ-nia pung keguang na, langkempat tâ pelane teisiak tat gerane, heni kehechi ge ngkei pau bam, kame rechi gai, Postal Department be, Post Department be postal lampui leune ga ge, penui gari kaichiakbeu kera tei bam, penui nia mi dage langsua gai si ta di kerane, chine hekum gari ndai ziemne sanction tei le bam lei rechi gai, leisiu na mâ-nia pung kenggua de penui ta nlang tu ge lei rang e kame rangkechu department be renam kemdei dung ga ge banking tâdung de teibeu kebam rang gai, Superintendent of Post, Nagaland L Tiken Singh rangkechu customer meet aide nchung kegai au penui ngua heli la tei kebamme de kelunglia na penui kenang na penui sui keyi rang kegai gade chide tei ntiep ngking si lu kerane lei rang gai, pechai de customers me de ngua kelunglia kechu ngkua gede bam si lu. Deputy Commissioner and District TB Forum Chairperson Shanavas C rang gai, district ga HIV le kechu mipui mipei ngkop kechu gade le lu bam kedi, kengi bam kedi ge di zeu lei de rang gai, pa departments na, departments de, petâ tei hemi si gai kera na rang nrak liak ngkie si kera kie gai, kemtak chai langchum ne benai Kohima gade, District TB Forum, District AIDS Prevention and Control Unit, DAPCU, na matei chidung le di kela de tei ngga di kera lam kempau kechu gade samrang gai, Shanavas pa DAPCU gu rang e Kohima ga HIV le pua kebamme zi, kebamme zi riakkui herok point ngkai hena ge au mipui mipei ngkop kechu gade le kechu chi lu, chide mi kerem ngei kakame dade ndeu kebam helung kenei kedage reu lei de rang si gai, chide ziemne District Administration lam de kengha lu kebui ta kengha kera rang nchi gai na penui de laikai tei si gai lau kechung gai, DPO, DAPCU, Sentimongla Judir, rechi gai Kohima na Chemeniu ga chang heseke hai hena riak herok ke hekui General na chang na haige riak dai ndai antenatal care ga kebamme kakte General ga haina kerim dai na ANC ga ngkai hena ge HIV positive bam kedi chi lu, chidung kakte zi riak dai kechum point riange hena ge au, mi ngkai mengei gade chamrem dai game, zi ngkai set point riak herok ke kechum ge chai, mi chamrem mengei gade riak dai hekui game, zi kere hekui point mengei chai, mi kere mengei gade ngkai ndai game, zi ndai point hesat chai mi riangngeime na zi 3.32 chai mi kat kade 14 gamme kechu chî lu, TB tâdung rang ’ndui lia Doctor Chibentung Kitan rang kechu, changge 343 gede pie kechu gade, 403 ge TB positive kedi chî lu lei de rang gai. Nikshay Mitra ha gade Kitan rechi gai, rangkâng kengha kelame chamrie hekui ge, keteime 114 de takteipuak peue kengha kera suizuale kebampeu chi gai. Commissioner and Secretary School Education Kevileno Angami Ao deucheu ga machi keyipe lu kerane sorkari kepeiki changge 942 ge kebam gade, mâ kie kekie ge ziemmene penui tâ tei kenning kie ge tei lu kemak rang dai gai. Kemtak chai langchum ne benai Government High School Forest Colony Kohima let gai e pa rang kechu, mina mabe ngua mâ tei ’nsua kelu leune ga sorkari kepeiki dung petâ tei hemi guâ lu bam lei gai. Aide ziemmene kepeiki tewwang kechu dau, renam hemabe ngua mâ tei kechu pe kenlang kebam chi e India sorkari hezaipeu kegai de rang ’ndui lia gai, na deucheu sorkaribe mi 2000 dau public services dung ga hemabe de ngua mâ tei kera pat lu, chika kepeiki kehena lebie, renam hema de peu pie rengei na, pe ’mpau de penui de peu tew lu. Commissionerbe rang gai, GHS au ngau lu kebui ’nreu ngau lu bam na, renam mabe petâ teipua high school chide, mina lung kesiame dage tewmai kesiabe teibeu lu kera, tâ tei kerabe lei de rang gai. Aide Akashvani Kohima gade rang gai bam.